أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله Bapak Ibu, Jemaah Salat Maghrib, Jemaah Masjid Yahya Wiyah yang Allah berkahi. Sejenak kita gunakan waktu kita menunggu antara salat dengan salat yang lain, yakni dari salat min salatil maghribi ila salatil isya. Mudah-mudahan penantian kita di antara dua waktu ini pertengahannya Allah cucur limpahkan barokah untuk kita semua dan mudah-mudahan hajat maksud kita Allah permudah sampai doa-doa kita ijabah dan kelak semoga Allah ridhai kita bisa bermajlis bersama Rasulullah di surga. Kita pasang niat itikaf di Masjid Yahya Wiyah ini bismillahirrahmanirrahim Nawaitu an a'takifa fi hadal masjid sunnatan lillahi ta'ala Sengaja aku berniat iktikab di masjid Yahyawiyah ini menjadi amalan sunat karena Allah Lalu kita pasang niat untuk belajar agama Memperbaiki diri, menambah pemahaman Mengusir kebodohan Bismillahirrahmanirrahim Nawaitu ta'alum wa ta'lim li ta'ala Sengaja aku berniat untuk belajar dan mengajarkan Guna mencari rida Allah wa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dan dengan syafaat rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala niatin salihah تستعين بأي الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Allahumma rzuqna fahman nabiyyin ya Allah berikanlah rezeki kepada kami pemahaman para nabi wa hibzal mursalin hafalan para rasul wa ilhamal malaikatil muqarrabin dan ilham para malaikat al muqarrabin wa akhrijna min zulumatil jahli keluarkanlah dari gelapnya kebodohan wa akrimna binuril fahmi muliakan kami dengan cahaya pemahaman Waftahlana Abu Abu Fatlik bukakanlah pintu karuniamu untuk kami. Wan suralaina hikmataka ya rahman rahim dan sebarkanlah hikmah di antara kami ya Allah atas kami ya Allah dengan kasih sayangmu wahai Tuhan yang pengasih di antara yang terkasih. Kalal muallifu rahimahullahu taala wa nafaana bi ulumih fit darah ini amin. Pamin hat taharatu binawaihah minal haqiqati wal hukmiyati maka daripada pembahasan di dalam kitab hikmatut tashri wa falsafatuhu karya se Ahmad Ali Al Jurjawi salah satu ulama Al Azhar dia katakan tentang masalah hikmah toharah hikmatut toharati fil ibadati itu At-taharatu bi nawaiha. Tahara itu dengan dua macamnya. Dua macam taharah. Minal haqiqati wal hukmiyati. Tahara yang sifatnya hakikat benar-benar tahara dan tahara yang sifatnya hukmiyah penghukumannya ya. Jadi di sini nanti akan kita dapati ada namanya taharah zahir taharah batin. Wat taharatul haqiq haqiqiatu dan taharah hakikiyah. ya. Hiya taharatus saubi wal badani wa wa makani salati. Itulah taharah pakaian badan dan tempat salat. Itulah hakikiyah. Orang sebelum dia Ibarat kalau orang-orang ikut torikat itu kan ada bahasa begini nih. Kaji syariat kalian tuh kaji kulit gitu, ya. kulit. Kami ini kaji isi gitu. Ya. Itu yang orang-orang yang suka ngomong kayak gitu tuh baru belajar tuh. Dalam Islam nih tertib belajar tuh banyak. Ya ada tertib macam sekolah. Ada tingkat TK macam sekarang nih, ada PAUD bahkan lagi. Ada kalau bahasanya itu play group play group, kober, kelompok belajar. Masuk nanti dengan segala macam tingkatannya. Itu namanya tertib tertib pendidikan. Habis tamat itu nanti baru masuk SD. Tertib tamat SD masuk SMP, SMP masuk SMA, SMA baru kuliah. Tak bisa tamat SD langsung kuliah. Tak bisa. Itu tak tertib belajar itu. Jadi kalau ada orang meninggalkan syariat langsung ke hakikat. Itu tak tertib belajar. Itu tak mungkin. Tak bisa itu. Pasti kacau. Pasti ada yang salah di situ. Karena kalau ibaratnya buah apel. Yang pertama kita jumpa itu dulu kulit berwisi. Apa saja yang namanya bentuk ibaratnya kayak yang berkulit tu. Yang pertama dijumpai itu dulu kulit baru isi. Takkan mungkin langsung isi. Itu. Dan ingat kaji kita yang lalu, kulit itu menjaga isi. Kalau ada orang dia hanya mengambil isi saja, tak tahu dia kulit itu yang membuat isi itu jadi bagus, jadi bertahan. Pisanglah awak buka. Tak ada penjagaannya lagi. Kalau masuk kulkas mungkin dengan dinginnya. Tapi kalau dibiarkan begitu saja, kena udara membusuk. Macam daging-daging, begitu juga. Dibiarkan pagi sampai mengarah sore, sampai besoknya lagi bisa membusuk. Begitu. Jadi kulit itu menjaga isi. Jadi hakiki ya, di sini maksudnya, secara hakiki ini, ya kajian masalah pakaian dulu, masalah badan, Baru masalah tempat solat. Oda oh cukup bersihkan hati. Nanti kena pemahaman kita itu, pemahaman eling saja. Cukup ingat. Pemahaman, Manunggaling Kaulagusti, bersatu hamba dengan Tuhan. Dia, ada unsur yang namanya kalau, pemahaman itu dia bersatu itu wahdatul wujud kalau bahasa apa itu wahdatul wujud persatuan wujud itu nanti bisa pula jadi berkombu Allah adalah hamba hamba adalah Allah gitu ini kalau enggak duduk syariat ini bisa kacau Maka balik kita cerita masalah hikmah ni. Orang yang makin rajin belajar makin banyak ilmu, dia tidak akan menyepelekan ilmu dasar. Karena tanpa itu semua kita tidak akan bisa mencapai kitab-kitab yang besar. Tak akan bisa kita memahami ilmu-ilmu yang lanjut. Gitu. Kalau mau ibadah yang tinggi harus didasarkan dulu dengan ibadah yang dasar. minan najasati al-hakiki dari najis yang hakiki najis itu yang jorok yang kotor yang jijik kita tengoknya itu najis makanya kalau kita tengok masalah akidah akidah itu bukan bondonya tapi keyakinan ada orang tak percaya dengan Allah Ta'ala atau Tuhan itu akidahnya najis itu jijik kita tengoknya ya Allah tidak dianggapnya Tuhan, jijik gitu tengoknya. Makanya disebut innal musyrikina najisun. Orang musyrik itu najis. Apanya akidahnya. Begitu. Wat taharatul hukmiyyatu hiya taharatu a'dho'il wudui minal hadasi wa taharati Wa taharatu jamiil a'dha'iz zahirati minal janabati. Taharu hukmiyah adalah tahara anggota wudhu daripada hadas dan tahara seluruh anggota zahir daripada junub. Ah itu tadi kan bahas. Tuh. Ada tahara hakikiyah, ada tahara hukmiyah. Kalau hukmiyah ni macam orang hendak mandi mengangkat hadas besar mano di situ najis tak ada namanya toharoh hukmiyah karena hadas tu bukan bondo yang zahir bukan bondo yang nampak hadas tu kejadian to kontut mano nampak kita warna kontut tu apa apakah hijau apakah biru apakah kuning apakah ungu soal kontut terang keluar Hikmahnya kontut tu tak berwarna adalah untuk menjaga orang. Lo sempat pula asal tu nampak warnanya. Oh jadi bahan ejian. Wah tu kau kawan tu ungu kontut Oh ha, oh, itu. Jadi kalau kita tekontut, lepas maka di sini namanya kita perlu melaksanakan toharoh hukmiyah. Apa itu? Budok kah? Mandi ada sebesarkah? Begitu. Amat taharatus saubi adapun bersuci pakaian wa taharatul badani minan najasati dan bersuci badan dari padu najis al haqiqiyati yang hakiki fali qaulihi ta'ala maka ada firman Allah taala ya di dalam Al-Qur'an surah Al-Mudatsir ayat Empat. Surah yang ke tujuh puluh Empat Bismillahirrahmanirrahim Wasiyabaka fatahir Dan akan pakaianmu Maka sucikanlah Jadi pakaian itu disubuh suci Suci daripada Najis Wa iza wajaba Tathirus saubi Fatathirul badani aulah Maka apabila Wajib mensucikan pakaian Dan apabila wajib mensucikan pakaian maka suci badan itu lebih utama. Karena kalau di badan itu masih ada najis nanti melengket ke pakaian otomatis tidak diterima sholat. Jadi kata ayat ini dan pakaianmu maka sucikanlah. Mau menghadap Allah taala maka badan lebih utama. Wa ammat taharatu minal hadasi wal janabati falikaulihi ta'ala dan Adapun taharah daripada hadas yang kecil dan junub maka bagi firman Allah taala ya ladina amanu ...izakum tum ila salati faghsilu wujuhakum hai orang-orang yang beriman apabila engkau mau mendirikan salat maka basuhlah oleh kalian akan wajah-wajah kalian jadi wajah itu dibasuh al ayatu wa qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam La salata illa bitahur. La salata illa bitahur. Tidak ada salat. Tidak diterima salat, tidak sah salat illa kecuali bitahurin dengan bersuci. Wa kauluhu dan firman dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Miftahul salati at-tahur." Kunci salat itu diterima adalah bersuci. Wa qawlu ta'ala firman Allah Ta'ala wa in kuntum junuban fattaharu dan apabila adalah kondisi kamu junub maka bersucilah kamu. Wa qawlu ta ta kulli sa'ratin janabaton di bawah setiap bulu rambut itu junub illa pabalu ala pabalu sy'ar sy'ar hendaklah maka ketahuilah maka basahkanlah alemu bulu rambut wattaqul basharah dan berhati-hatilah kamu dengan kulit. Inilah makanya orang-orang terdahulu itu meletakkan perhatian yang banyak dalam perkara toharoh Sampai bab perkara memasang tato di badan karena tidak selamat kulit, ada yang berpendapat ini tidak sah. Tapi jelasnya begini. Kalau kitalah tarik daripada kesimpulan tato air wudhu itu berada dia bisa melewatiku kulit sedangkan tato itu di bawah kulit tapi ada yang menarik pemahaman pori-pori itu minyak tato atau tinta tato tadi menghambat air masuk ke pori-pori karena sudah dihalangi oleh tinta tapi walaupun begitu pendapat tentang orang bertaubat ada tatunya ditengok kalau menghilangkannya itu menimbulkan mudarat maka tinggalkanlah tinggalkanlah jadi macam mana taharah kami taharah karena kisah itu adalah di atas di atas kulit itu tidak ada tato tapi di bawah maka tidak mengapa tapi kalau tatunya adalah tato jago neon tato yang bisa ditempel-tempel itu itu wajib dihilangkan karena menutupi kulit kadang menutupi kulit. Makanya begitulah perhatian orang-orang terdahulu. Yang zahir saya diperhatikan apatah lagi yang batin. Yang batin saya diperhatikan apalagi zahir. Kalau kita ini ibaratnya memegang minyak gomok, Itu minyak itu menghalang air tidak? Menghalang atau tak bisa uduk. Uduknya tidak sah. Karena tidak sampai. Begitu. Maka hilangkan dulu segala macam manik penghalang daripada kesucian berwuduk tadi Al-Ayatu wa qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam oh sudah tadi wa qaala wa qauluhu dan firman Allah taala wa qauluhu ta'ala wa in kuntum junuban fattaharu dan jikalau adalah kamu keadaan kamu junub maka bersucilah wa qaulu sallallahu alaihi wasallam oh ini tadi sudah ya Wal ikau watat hero berjaga-jaga itu ada bersuci. Fadlatin fadlatin nususu ala an natahara talah kekiyata anisau bi wal badan wal hukumiyati wal hukumiyatu wal hukumiyatu syartu jawazi salati dan berhati-hati yakni taharah menunjukkan nas atas bahwasanya taharah hakiki daripada pakaian dan badan. Wal hukmiyah dan hukmiyah syarat boleh salat. Jadi kalau seandainya kalau taharah yang sifatnya tadi hakiki ini ada tunjukan dalil. Ya, Tunjukkan dalil tadi. Apa dalilnya tadi? Bahwasanya wasiyabaka fatahir. Dan hukumnya pun begitu juga. Syarat boleh salat. Kalau tidak terpenuhi ini, maka salat tidak sah. Ya, syarat. Syarat wajib salat, syarat syarat sah salat, syarat sah salat menghadap kiblat. Yaitu suci anggota badan, pakaian tempat salat daripada najis. Kalau badan daripada hadis besar dan hadis kecil. Wal ma'kulu kazalika yakdi min wujudi min wuju min wujuhin dan diikat dipikirkan demikian penunaian daripada pendapat-pendapat jadi artinya ada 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 uraian pendapat tentang masalah taharah ini ahaduha salah satunya annas salata khidmatur rabbi bahwasanya salat itu adalah pelayanan kepada Allah. Ya. Pelayanan untuk Allah. Jadi siapa yang salat dia lagi membaktikan diri hanya untuk Allah. Wa dan mengagungkannya jalla jalaluh. Allah yang maha agung akan keagungannya. Wa amana walih. Wa khidmatur rabbi. Wa khidmatur rabbi wa dengan بكل fardun dan khidmah melayan Tuhan dan mengagungkannya menjadi pelayan Allah dan mengagungkannya dengan setiap memungkinkan itu fardu jadi inti dalam hidup ini adalah untuk beribadah wa ma'lumun an al-qiyamah baina yaday lillahi ta'ala bi badanin tahirin wa saubin tahirin dan maklum diketahui bahwasanya berdiri di antara dua yadai tangan itu wa ma'lumun annal qiyamah baina yadailah berdiri itu maklum di antara dua tangan Allah Maksudnya di hadapan Allah itu bi badanin tahirin dengan badan yang suci wa saubin tahirin pakaian yang suci ala makanin tahirin atas tempat yang suci Abalaga fil ta'zim telah sampai kepada pengagungan wa akmala dan telah sempurna fil khidmati dalam khidmah min al qiyami dengan berdiri bi badanin najisin dengan badan yang najis wa saubin najisin dan pakaian yang najis ala makan najisin atas tempat yang najis kama fi khidmatil muluk fi syahidi sebagaimana pelayanan terhadap raja, tentang orang-orang yang hadir. Jadi kalau pula kita tamsilkan ada orang menghadap raja, menghadap bupati, menghadap gubernur, menghadap kepala desa, tapi pakainya busuk, orangnya tak mandi, udah itu lagi. Oh, badannya tadi udah bau, udah tak mandi, kotor, benajis, begitu kan. Dia menghadap, menghadap orang orang Pasti di, dikucilkan. Ini tak betul kan? Kalau kau menghadap kami, kau ada hajat, maka tampillah dengan sebaik mungkin. Begitu juga lah dengan Allah. Begitu juga dengan Allah. Niat kita itu adalah untuk khidmah. Wa kazalikal hadasu dan demikian juga hadas wal janabatu dan janabat wa in takun najasatun mari'a mar'iyatun dan jika tidak adalah najis itu secara dilihat Fahiyah najasun najas, najasatun maknawiyatun. Itulah najis na, maknawi. Tu tuji bustik zar. Yang namanya menjijikkan itu. Wajib mahala biha. Suatu yang halal dengannya. Maksudnya gini. Jadi kalau mau mau selesai ini. Ini manusia ini kan pada dasarnya kan membawa hadas ya. Makanya bahasa kalau untuk mandi itu nawaitul ghusl lill robil hadasil. Robi itu mengangkat. Kalau lepas wuduk bersentuh dengan istri udah lepas tuh, udah terangkat. Maka wajib wuduk lagi. Karena yang membuat wuduk tadi bertahan adalah dengan dia tidak menyentuh istrinya. Larangan-larangan yang terjadi kepada orang-orang yang berwuduk. Oleh itu lagi dikatakan di sini Ala taru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma arada ay yusaf fiha Huzaifatah Huzaifatah bani Huzaifatah bin al-Yami Yami Yamani radhiyallahu anhu Imtana. Ah. Apakah tidak engkau mengetahui bahasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkehendak dia menjumpai dan yusaf Yusofiha untuk bersalam-salaman akan Huzaifah Huzaifah bin tabna, Huzaifah bin Yamani kepada Huzaifah bin Yamani radhiyallahu anhu semoga Allah taala meridainya jadi ada saya pernah dapati dalam pembelajaran rupanya Rasulullah ketika bersama dengan Huzaifah al Yamani kencing berdiri tapi kencing berdirinya tidak pula ditunjuk-tunjuknya jadi si Huzaifah ini menjadi sebagai dinding dan pada saat itu dalam keadaan perjalanan kalau mau dibuka semua mungkin repot. Bantai berdiri. Begitu. Tapi kalau dari Ibunda Aisyah radhiyallahu anha katakan katanya tak pernah aku lihat Rasulullah itu kencing berdiri. Dia tak terima. Bagi dia itu menurutnya kurang kurang adab. Begitu. Rasulullah itu kan manusia yang paling beradab. Jadi itu pemahaman-pemahaman para sahabat. Sedangkan hidup di zaman para sahabat saja perbedaan itu terjadi, apatah lagi jauh begini. Jauh. Makanya semalam itu ada kaji. Ini kalau dibongkar daripada kitab-kitab klasik ulama-ulama terdahulu tak jumpa. Jadi dalam kumpulan majlis begini di Al-Azhar di, di di Mesir mengadakan persidangan. Kan sudah banyak kasus-kasus hukum sudah keluar, tapi bahasa orang tu terakhirnya menanya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu wafat. Air mandi Nabi itu lari ke mana? Maka tak ada yang tahu. Bertempo lah orang itu akhirnya kepala dewan itu bermimpi di malam hari. Fakat ra'ani fil manami uh, man ra'ana man ra'ani fil manami fakat ra'ani. Barang siapa yang bisa melihat Nabi di dalam mimpi, maka dia betul-betul berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena kenapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu maksum dijaga oleh Allah. Iblis tidak bisa melirupah mencontoh Nabi Muhammad Sallallahu alaihi salam Jadi kalau siapa yang mimpinya Nabi Itu kata Nabi pakot Maka orang itu Dia betul Ro'ani melihat aku ya, Seperti menengok di dunia nyata Jadi pada saat itu Dalam mimpinya Jumpalah dengan Rasulullah Rasulullah katakan Apa yang mau kau tanyakan Aku mau nanya ya Rasul ketika engkau wapat Kemanalah air mandimu? Air mandi. Di Rasulullah menunjuk ada orang membawa penerangan pada malam hari. Dalam mimpi itu. Jadi datang gitu. Wahai Tuhan. Ketika Rasulullah SAW meninggal. Air air mandinya kemana? Maka dijawab. Air mandinya menguap ke langit. Air mandi Nabi menguap ke langit. Setelah menguap ke langit. Bersebar ke seluruh langit dunia. Mana yang kena tetes air mandi Rasulullah itulah jadi masjid lah. Mana yang kena tetes air mandi Rasulullah itu jadi masjid. Ini macam ini masjid ni. Tetes air mandi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh kok sampai begitu? Tidak ina tu. Sama orang yang mulia ni, sama orang yang mulia ni, perkara keberkatan. Ini ceritanya ini tidak dapat tidak kitab. Ini ulama dia jumpai. Jadi pada waktu pagi itu Syekh Mutawali Asy-Sya'rawi berkumpul. Ini salah satu ulama Azhar. Ini saya dapati juga ceritanya dari Ustaz Jalaluddin Ilyas Al-Hafiz. Jadi pada saat pagi itu kumpul-kumpul dijawab oleh ketua dewan itu. Lalu si, si Mutawali Asy-Sya'rawi yang dibawa karena orang-orang Mesir itu rata-rata orang pandai, walaupun jahilnya ada juga pada saat itu bersidang lalu ditanya tahukah engkau siapa orang yang engkau tanya tadi tidak tahu, itu lagu kata saya mutala wali asyarawi malam tadi aku mimpi ada pula orang menanya sama aku, aku jawab kayak gitu Ah itu kadang kala Rasulullah dalam perkara umat nih. jadi kalau kita cerita tentang masalah apa namanya itu, bukanlah berarti macam tadilah saya kemari itu. Saya ada nonton video. Yang video batang pisang dikasih nyawa gitu kalau bahasa. Orang batang pisang dikasih nyawa, dia bicara bukan ahlinya. Saya tak tahu itu orang mana, tapi besebarlah videonya di dunia maya. Ditunjuknyalah dua kitab besar. Pertama kitab tafsir Jale, kitab tafsir Ibnu Qasir. Yang kedua, Risalatul Qushayriyah karya Imam al kusyairi mengkaji masalah tasawuf dikatakannya dua kitab ini kitab setan kitab ulama ini katanya kitab setan kalau mau mempelajari agama itu langsung di Al-Quran gak usah pakai-pakai tafsir nih nanti paham kita ke situ gitu dia. inilah orang yang istilah bahasa kita tuh batang pisang dikasih nyawa po, itu loh pokoknya suko hati dia bercakap Enggak usahlah apa namanya. Awak hendak baca Quran aja. Dia katanya tak usah pakai-pakai lain, cukup Quran aja. Awak hendak baca Quran aja pakai Iqra. Mana dia zaman Rasulullah Iqra? Berarti Iqra tu kayak setan lagi gitu. Tak boleh pakai. Cemana dia nak baca Quran? Itu kan metoda. Apa yang dikumpulkan ulama tu, kitab-kitab tu, dengan ilmu dia dikajinya, Metoda dia kita pakai. Cara dia menggali ilmu tu. Datang orang-orang sekarang ni yang jahil, yang sok tahu. Semua berhak tahu. Yang lalu sudah kita ceritakan, semua berhak tahu. Cara buat bakso, tengok internet. Tengok Facebook, tengok YouTube. Tapi jadi ahli belum tentu. Hanya sekedar caranya saja. Ya. Semua berhak tahu orang sakit panas demam panas dicek di internet, picit di Google, obat demam panas tinggi. Dan nanti muncul apa itu? Paracetamol. Bapak gitulah. Saya tanya, berapa sukatannya? Nanti kalau satu liter pula diminum para setamol biar cepat dia. Berbuai-buai mulut tu. Kalau bukan ahli kita. Kan ada sukatannya. Kalau bukan ahli tak usah. Begitu juga agama ni. Maka jijik kali saya nengok orang-orang sok. Membaca sesuatu dari terjemahan. Itu. Dia belajar itu dari terjemahan. Lalu dia berkawar-kawar kesan kemari. Seperti seakan-akan mupti ahli patwa tangan kanan rasul luar biasa tu nauzubillahi min tak sadar diri tak sadar kuntung baca Quran berselemak payak sekolah Arab tak mana semua orang berhak tahu agama tapi yang mendalami agama fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun Kang katanya kitab terjemahan apa namanya itu Al-Quran terjemahan dia membaca Al-Quran terjemahan lalu mengambil hukum dari terjemahan Quran kan lucu jadi kalau dia memang mau menggali tengok zaman Rasulullah dulu cerita tentang penterjemahan Al-Quran ini ulama berbeda pendapat ada yang mengharamkan jangan pakai terjemahan Quran akan menghilangkan kemuliaan Quran dulu sempat itu belago itu karena manusia tidak hendak lagi belajar daripada bahasa Arab Kalau mereka langsung memamah daripada terjemahan. Tapi yang memandang ini kan untuk maslahat. Macam mana agama ini sampai kalau tak ada terjemahannya. Kalau orang Arab ialah bahasa dia. Kan begitu. Nah, jadi terjadi versi. Nah sekarang betah, bertahan bersebar itu terjemahan terjemahan-terjemahan. Karena terjemahan Quran ini. Itu per puluh tahun sekali itu revisi. Karena untuk menyesuaikan bahasa bahasa Quran itu dengan bahasa daerah itu contoh orang menulis kata insyaallah gara-gara heboh menonton ceramah ustaz yang ada di Inggris tulisan insyaallah orang itu i n s h a insa ya Allah jadi insanya pakai h sedangkan ustaz-ustaz kita dia dulu sebelum jumpa ustaz begitu tulisan insya itu i n s y a disalahin ini enggak boleh ini mencipta Allah Insyaallah tu ya. Nah itu. Ya, ini ini salah kaprah ini. Insya. Kalau belajar insya itu Anda mengarang. Ini orang-orang salah kaprah. Karena kenapa? Ulama terdahulu itu kalau Anda diikat dengan bahasa daerah agak susah. Bahasa Latin tuh. Maka ada kalau orang bertanya pada saya itu Ustaz, Pertanyaan begitu gitu tu. Pertanyaan menurut saya tu macam udah basi tu. Tapi namanya orang bau dia sama dia bau. Ustaz, husnul khatimah apa? Kusnul khatimah. Kusnul khatimah, huruf kaf, huruf kas. Kusnul khatimah tulis Indonesia. Ini maksudnya apa? Kata kusnul tu tak elok. Kusnul tu yang elok. Ini yang tulisannya tulisan mana? Yang mana botol di antara dua ini Ustaz? Yang botol itu saya kasih lah tulisan Arab terus. Ini yang botol. Saya. Kasih. Bukan tulisan Indonesia. Satu tulisnya Husnul. H-U-S-N-U-L. Husnul. Hotima K-H-A-T-I-M-A-H. Satu lagi Kusnul. k k h u s n u l Kusnul. k h a t i m a h Yang di antara dua ini mana betul? Dua-dua tak betul saya kata. Yang betul mana Ustaz? Ah, saya kasih tulisan Arab terus. Ah ini yang betul. Karena yang ditanya itu tulisan Arab. Bahasa Arab. Pengucapan Arab. Bukan Indonesia. Indonesia kalau sampai Kadang, kadang lidah orang Jawa orang. Dia mengatakan khusnul lah. Khusnul. Orang Jawa pengucapan dia. Nama dia Alimin. Alimin. Gara-gara lidah orang Jawa ni tak bisa mengatakan alimin ngalimin ngalimin alamin ngalamin Alhamdulillahirabbil saya berapa tahun saya di Medan tu pas pula imam di bajak Bajak ompat tu musajid tu yang nazirnya orang jauh totok belakang tu lawak Alham, Alhamdulillahi Rabbil kata dia oh, kata awak begitulah lisan dia begitulah lisan dia jauh pembaca uang tulisanan kalau enggak pas sama awak porokah kan gitu <tuh> tapi kalau anda membandingkan tulisan latin dengan tulisan arab inilah polio belajar perlu belajar anak-anak kita tu lama di pondok tu bukan bisa diwakilkan dengan terjemahan aja terjemahan tu kan hanya pembanding kalau seandainya silap pula dengan satu pegangan ilmu dia tak bisa pakai itu laulat domir la pahimat tair kalau lah bukan karena domir tu burung pun bisa paham domir bahasa Arab tu Wa huma hum yauma huna anta antuma antum anti antuma antuna na ana nahnu. Aduh ada situ tu payah balik tu. Makanya kalau kita bukan ahli lebih baik diam. Ah, fal yakul khairan aw liyasmun. Karena akan digolakkan. Ibu-ibu ni ahli masak ni. Ibu-ibu biasa. Ibu bukong, bu tiba saya bu kombu. Sok paten ini ngajar. Bu, kalau buat gulai lomak, bu, Royku dua bungkus. Lomak lah bu. Tak usah kesantan. Namo gulai lomak. Itu mual luang. Royku dua bungkus. Air cuma dua liter. Royku dua bungkus. Ah, Itu sesat menyesatkan uang. Bukan ahli kok. Bukan ahli. Awak tak ahli komputer. Tiba-tiba cerita berbasis IT. Usah. Orang bukan ahli ya. Nah, begitu jugalah cerita tentang masalah najisnya tadi. Jadi ada yang hukmiah, diogunonya tadi, ada juga hakikiah, itu semua dalam rangka dia membuasikan, ada ikatan ya, kepada Allah Ta'ala. Jadi ada khidmat, pelayanan, pengagungan kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua tadi wa kadzalikal hadatsu wal janabatu. Begitu golah hadas dan jenabah. Ini yang tak nampak ni tadi ini maknawiyah. Ini mesti diangkat. Makanya uang-uang kafir tu junub aja tu senantiasa najis. Najis maknawiyah. Dia jalan di muka bumi Allah ni tak apa nak dia mandi junub. Orang tak ada dia niat untuk mengangkat adas. Begitu. Askiyo sampai situ aja kajian kita pada malam hari ini. Ada berapa lama lagi? Pak Imam. Oh, 6 minit. Oh, kita padun sampai situ. Kalau ada yang nak tanya, tanya demikian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.